4 pilot ditangguhkan setelah 2 pesawat bertabrakan di Bandara Vietnam. Insiden terjadi di Bandara Internasional Noi Bai di Hanoi pada 2 pesawat milik maskapai Vietnam Airlines pada 27 Juni. Saat itu Boeing 787 siap lepas landas ke kota Ho Chi Minh dan bertabrakan dengan ekor Airbus 321 yang sedang menunggu lepas landas menuju kota Phnom Penh. Karena kerusakan yang terjadi pada ekor dan ujung sayap kedua pesawat itu dihentikan sementara agar inspeksi dapat dilakukan. Total 380 penumpang berada di dalam kedua penerbangan, tidak ada yang terluka, dan Vietnam Airlines telah menyediakan pesawat pengganti untuk kedua penerbangan tersebut. Akibat insiden ini, Vietnam Airlines menangguhkan 2 pilot dari masing-masing penerbangan, sementara pemeriksaan dengan otoritas terkait sedang berlangsung.